Aduh, aduh, kija lakona. Samrag, né samrag, né kija lakona mara néntonang. Nyumunang sing nganggo. Nyumunang. Nah, pang sekan, eh. Ah, tukang kendang, bapak belungsuran limané. Tepuk tangan dumun untuk penabuh tiangé. Nembé titiang aturang ayah das, ja sak rai maglebet dini ulung to. Kéngkén né. Karpét atep-atepané. Nembé titiang aturang ayah mriki pangastungkara dumun. Om Swastiastu. Jero penabuh titiang, Om Swastiastu. Cakupan tangan, cakupan. Om Swastiastu. Nah, nah, ané ngoyot Aqua, siapa nyendung Aqua, timpal siap. Oh, nah, nah, rahayu, rahayu. Nah. Nah. Raris nggih ya. Dija bé maan ngalih penabuh Tegallalang niki nggih? Dija Tegalinggah, eh? Hah? Nyén ngelah munyi to nah. Kang sompu né to ané potong né, ah. Petawang raga gedé-gedé didi di muka nang oyong nah. Dados sumun aman maiké niki. Bin gedé ya, bin cenik. Jero mangku, aman niki jero mangku. Jero mangku tapak tiang nika ada sound system, bé dados jero mangku magenep jemak pakaryan, no. Aman niki jero mangku. Aman nggih, nyanan setrum mah bungut tiang, ah. Jadi niki nak jejeh tiang. Aduh, Kak Saji, Swastiastu. Nggih. Ah, aduh, Kak Saji, dia langsung buka WA. Ah. Lagi nonton Calonarang nih di jaba griya. Ah, tapi aduh. Oh, pas, nggih. Punapi gatra, aduh. Nggih, nika kompék napi daging mako nggih? Oh, jinah dagingnya. Bé. Rabi wénten. Ah? Jakti nanya luung tiang mriko kasar-kasar gauk bungut tiang, ah. Ah, wah. Ada tiang kan becik niki ya, pemberani menang niki malinggih. Niki nak ada tiang nah, negeri kesigaran. Okan aja mai. Pang sing rayu kena ada rai doh. Gelap uli terajangan tedun mau. Ada rai gitu. Aman niki mik ben. Tiang nak jejeh jakti niki nyesedung bungut tiang. Aman jero mangku nggih. Bé jero mangku tiang nak nu sibuk ada bajang-bajang kerauhan. Nén malu da rai, nén malu. Tiang kan ngerti sang tirta malu gitu. Masih ngenom da rai berdua kita dia. Kali wénten jero mangku rika. Ya wénten jero mangku istri, nya nak tiang wau rayu pangku. Okan pangku nakal sana. Bé, bé, ani, pangku, ampun, ampun, ngelén-ngelén. Bé, jero mangku tiang ijo. Punapi gatra pangku? Bapak angku, punapi gatra? Ampun. Idang mas saut dingeh tiang ten. Punapi gatra bapak angku? Oh, itu dari jero mangku rika. Ditu mas saut becik, nggih. Dumadak, dumadak semeton titiang sareng sami di riki ngemolihang kerahayuan kerahajengan, nggih. Nah, bagi semeton titiang sané pedampiak di betén, mangkin dados sepuasné nonton riki, nggih. Yén bénjang riki melah lilik truk nyén. Nggih, éling-élingan ané bak dauh-dauh né. Ané driki, alon-alon, siap-siap lengis tandus bénjang pan, terutama ané bajang-bajang. Alih tungunya. Nembé titiang aturang ayah mriki. Kasarengin penabuh Tegallalang tiang. Beli. Hai. Hai, Besti. Oh, alit-alit pasti nawang. Hai, Besti. Ah, nawang kidang Purwakaning. Sing. Nawang ané pargoy itu nawang. Ané angku, angku do, deh, sing malu, ah. Langsung bang TikTok, bang, cerit. Ba mabulu, guys. Hah? Wéh, luung ané sing lagi gigi kondén. Aduh, untuné keliling dunia. Pawaé. Terus wénten ané bagus, kan, mriki siki. Oh, niki. Swastiastu. Aduh, bagus nih. Nika rambutnya airport Ngurah Rai nggih. Tuan wéh. Tapi ada kéné-kéné di anu, Bang. Adi ngelalen sing gigi, gigi ada hilang. Ada sira peseng nih. Ah, napi bongol nih. Oh, bongol bisa, Mas, ah, bongol dia. Sira peseng nih. Gusti Putu, nggih, tiang Gusti Ketut. Gusti Putu sareng Metut, nya entut-entut aja, Bang. Dados tiang rayu, madué rabi. Eh, madué mriki rabi ya. Eh, kén rabi ya. Oh, nggih, aget tiang dan mriko. Ya, bau bungut tiang. Dak selang ya, Bos, nggih. Dados selang. Niki kén rabi ya. Wah, nah mula buang sana. Ibu, Bu, niki rabi dan gitu ibu. Mula jatuh ngakuin-ngakuin gitu. Ané kénan. Oh, ané durin nah, oh benar. Menang rika bunga, tenang tiang pun mavaksin pang lima. Iya, pang lima dia mavaksin terpercaya. Ané pertama Sinovac, ané kedua Astra, ané ketiga booster, ané keempat Astrea, ané kelima Satria. Oh, nawang nih, ini, oh, pokoknya mak HP langsung gua buka TikTok. Ay, kasih info masih. Lagi lemes nih, Besti? Ya, lemes ya, punya ayang. Ah, iya nih, lemes tak punya ayang. Cenik sama bulu ben orang lah ayang, po. Wes kan nung ide si meme si bang maguyang baju apa nah. Nyén dona punya pintu nah. Nyak ke muka. Nyak, nyak. Nyak. Man, nyak. Man hadiah. Man. Nyak. Nyak. Main nak, nyak, nyak maju, main nak. Main, main. Main, main. Ada dua kan? Ada dua kan hadiah? Dua, main, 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 dua, main, main. Nah. Tepuk tangan, goyang, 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 goyang. Adi ka, nah, di kanan goyang sik, di kiri goyang sik. Apa man patuh dom nih, nah. Jadi negak nih, negak, negak, matimpa. Mai, mai, Pak, ndek, mai, Pak. Mai, ben, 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 ben. Ben, nak, mai, mai. Mai, arep mai, arep mai, arep mai. Ba, arep mai. Mai lakuang lima sik. Mai, isi, isi. Sik, kengken, isi. Mai lakuang lima sik. Ba, nya hadiah. Nya. Wah, pragina sing mabayah monto, wah. Nak ngayah polos, mai benene lagi 500.000, wah. Nah, kéné carana ya mula sekan lagi 500.000, ya sekan mula nya nyuan hadiah nene, nya. Nih, nyonyo. Nih, nah. Nih. Oh iya, nya, nih, nah, nih. Nih. Ané kan lagi ada nih apa nih? Atuh kayun tuh. Atuh kok saji tiang. Béh ada rai tuh di serago tanya tuh. Nya. Ah, coba nang maju yo nyén. Sira peseng nih. Dewa Madé Latmo. Sira peseng nih. Adi yo takon. Aduh, takon ya sira peseng nih. Dewa Madé Latmo. Dewa Madé Antara aja bohong jane. Nggih, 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 nggih. Adi sira peseng nih. I Dewa Gede Agung Krisna Raditya Putra. Dewa Raditya Putra. Ah, niki mengawo. Mengawo lo ngadane. Coba bangun jadi. Bangun, bangun, bangun. Bisa magending, ya bisa magending sekan bah hadiahnya. Main nang oyong ini. Cinta segitiga lah. Weh, cinta segitiga. Weh, lagu curek-curek apa lah? Cinta segitiga. Ajan gumi modern nenenang. Jadi metode matakona. Kasarengin panabuh. Pulau Bali, Pulau Seribu Pura. Itu anaknya maka janda beralih ke Bali. Terus-terus mancanegara, lan domestik. Seneng nyingakin budaya adat Bali né asri. Pura Besakih, dija tongosné? Ané Pura Besakih, dija tongosné? Awang. Bangli, Bangli. Sakti danu. Lo kluwung alit-alit to. Ya nyak kénten alit-alit gedé mentalné kan kénten yang sangat luar biasa nggih, tepuk tangan dumun alit-alit to. Ya apa belajar ané kekinian dan kan apa yang penting mentalnya mau semangat berani maju tampil ke depan. Dan sekadi nyaman tiangé. Sing taén ané madan bangun semangat pasti bangun tangan. Coba kita kayak ané ibu-ibu né nanang bajang. Aduh, yén mau matangi dumun napi ambil aduh. Ya ape? Tan wénten jaman ape cara pidan yang cara dadong tiang. Apa mah nyemak baru bangun ya, nyemak baru bangun tuh sampat nyemak. Oh, nyampat di natah, di lebuh, oh, gitu. Sing cara nyaman tiang baru bangun patos sekadi nenikang wau HP jemak. Suba bakat HP napi ungah anga? Makan. Makan. Apa makan? Nih, buat ciri-ciri anu nih, milenial seken nih. Yén bajang-bajang pidan teges, alit-alit mangdané, yén nak ngunggah da banten saiban ngunggah, oh, canang ngunggah. Sing jerané, oh, pada jera busana dan langsung ngunggah status berfoto cekrek. Hai guys, baru bangun nih, ah. Baru bangun pakai status benjak pesing aja sama lali ke tunangan gitu, apa jera busana. Lagi lemes nih bestie, nggak disemangatin ayang. Ah. Wah, benjak bogen nak nepuk tunangané melali malam minggu suut ya. Ajak malam minggu melali dini lewat ke Pekan Sibang, eh. Eh, di Pekan Sibang, di Pekan Sibang. Ajak melali, oh, langsung pengen status. Nah, ketika aku melihat mantan, di situlah saya jomblo. Aduh, alah deh rainya ini. Ketika aku melihat mantan, di situ aku jomblo. Nah, gos-gos pun awak paling jomblo. Itu kan dini kejani sing lah tunangan to. Pamekas mangké wénten tiang riki ring jagat Dirah. Iring sapamargan Ida nunas sugra. Mangda tan keni cakra wibawan Ida, Ida peséng walu nateng Dirah madué putri asiki, Diah Ratna Mangali, peséng mangké ngelah sisia kasayang, iluh rarung sing taén ané pada bangun semang mangké nénten dumun tiang tan ampun bangun. Mangké dumun tiang dumun nggih. Lah. Lo. Lah. Lo. Lah. Lo. Lula, lula. Lah. Lula. Lah. Lula, lula. Nih, nama kelemah aja, oh. Lah, Rara. Iya. Ada rayu ngeteh mesrai terus ke pas pakai jaban terus kalian kalian terus kalian kalian jadi orang pada tuh terus kalian kalian jadi Hidup, hidup. Ngenyek yang lebang budak kala nih. Nak tunian sisia kerauhan nih, maro kerauhan nih. Lah. Iya. Nang bangun semang suba tangai, nenek, nah. Saja, ja terus kalian-kalian yang jadi rai, ada di kebang mandi sana di bungut bang, saya ngadang, artinya perasaan cewek kira kengken rai. Woi, ada rai apa ada di bungut pohon nih? Tinggal ngai, kianan. Mai bangun ya raga dadi swadarma anak istri, bangun semang ngatur rang ayah, kada benahné nyampat. Gitu nah. Nah, betawang petang. Siang. Oh, niki alit-alit ada betawang petang, betawang petang katana. Dirai. Ya. Sampun rame dan sareng sami ring jaba, ah. Ini sampun akeh samian panjaken riki dong. Yén suba rame pangenah Cina enggal pasut, ya udah tepuk tangan penonton pang semang luar biasa ngaturang ayah mai, pang serugi uling ibu tabanan ngaturang ayah mai, Dirai. Tepuk tangan, saudara sareng sami, ledar ki agak nyam-nyaman nih, jadi nak boren tiang dah milunya ngaturang ayah, nah lo nak kangwang dah milu. Ah, yang pokok dah pang man milu. Nah, iya, men kita dah nak ubah dah jak itah di samping lesung gerut-gerut. Kadang dia nak kelar ubah dah ternyata sing uling anggo boreh pengal pun nyesek pun itu. Nah, main nak bangun lo. Siaga mo. Ya, sampun siaga dulu. Cangnya di belakang mo. Tadi jejah. Berondong liu. Melanya ajak Gus Tilam, donya ada macam-macam. Cang sing enak di belakang. Adi gitu. Perkosa nyen cang mo. Nyen nak nyak nyuang nek kene gini ya. Eh, jangan salah. Eh, di belakang liu, Bang Poge, Bang Poge, onya kita di belakang. Oh, liu sira deka. Niki, ya, Tugus, eh. Tugus sira. Tugus Wisnu. Aduh, Tugus Wisnu malih bos eling nunas panglukat malih pisan nggih. Ah, geno. Ah? Ah, geno. Ane gedo-gedo kone nyaan. Kengken. Katlun lablab sel balbang katos. Kade jajukut nangkor, eh. Ya. Siaga. Terus. Pesangane Raris oneng Dé Rai. Ya. Ya. Durus. Tetep sama. Alon-alon. Oyongan raga, oyongan. Maksudné? Ingat tugas ngigel di Art Center, eh. Kéto mau makecos. Gedé payun cang, gedé payun cang, aduh. Gedé. Dija mungkul, ah? Nén. Sing. Yo. UGD ke sini, nah. Di, Ping. Tadi sing kalau ada tepuk tangan, nih. Kanti nagih pragina tepuk tangan, dah. Amot, dah. Alihang sai, dija alihang sai. Ya, narang sai dini. Di Sibang. Di Sibang di griya. Ah. Percis. Calonnya. Atun tiang. Ah, nama kuaca putih dah. Segera aduh. Cantik. Wéh, adi kéto dia. Cantik, dija memang cantik, cantik. Yén alihang sai Delod Sibang, eh? Delod Sibang, ah. Mana? Apa né gelah, nah? Di, yén alihang Delod Sibang di Sabo. Sabo, Sabo. Yén di Sabo. Hah? Yén di Sabo. Begitu ben ngauhan. Hah? Ngauhan begitu ngajan, nah. Ngajan, nah? Ngajan terus. Ngajan terus. Nganti nepuk patung. Benar? Patung sampi tuh. Hah? Tuh, bos saya kan. Di Beringkit ngalih saya. Cang jelék. Ah. Yén ya alihang sai. Alihang sai? Percis. Percis cara nyén? Cara patung ané di duri, jegég nyelalen. Cang sing nyak cara patung. Yén ila, Hah? alihang sai. Hah? Yén di patung, eh. Hah? Né duuran. Né duuran. Ah. Cocok. Kudu bungu cari. Man sajan lua boyo mani dia. Eh, jangan salah di belakang menyang bangkok, bangkok. Nyén lagi bangkok. Gus Tilam nedana. Bukan Gus Tilam. Menyén. Duh, Gus Wisnu. Gus Tilam janyaan cocok. Mana namanya itu Gus Tilam? Ada aja kali ada paling mokoh dini. Au nyak sing. Ada kata. Amun nyak mokoh, atau di tiang mokoh bisa lekat penyu. Bebanding. Ah. Tugas, tugas Tilam. Ah. Berat. Berat. Ah. Ah. Yén do juang. Ah. Bisa lén. Apa? Iluh putih. Ah. Gus Tilam agak kelauan bendé. Ah. Yén lekat. Apa? Zebra cross. Untung zebra cross. Man? Sing klau siung. Hei! Ya, terus. Mayar Gus lengkap itu. Baik, tepuk. Aduh, menang, Riki, menang. Eh, langsung anyang-anyang, aduh, dia. Pilih, pilih. Nah, coba pilih. Makejar langsung griya, nih. Ya. Asal semua nih kéné-kéné dong. Oh. Kéngkén ja kenah néné nang. Ané beragan. Ané beragan. Ané jak bencong, ané jak bencong. Sira ben uluk-uluk driki ning sibang angin, apa ada ngajanang ngelodong tamian pun uning. Maksudnya? Beda. Apa? Ida jak yang beda. Lamun ida? Cewek. Cewek nih kan? Coba cek pasti wek. Lamun yang? Cedok. Apa? Pak cek ngelenok. Sing lenok. Menapa? Oh, menegul. Weh. Bunyi. Weh, ya. Nih, nih, kumat sakit. Wah, wah, orin, yén kal kedék tuh kedék istri. Apa pun semetonan riki, yén adi nak istri kenyang manis semetonan ijang gitu, nah dong. Makanya satu, dua. Kamera, liu. Ijan kenyang manis, satu, dua, tiga. Ah, atuh Gus Aji, ring Griya Sigar. Nih, nih, atuh Gus Aji. Nah, menang. Menang. Adén tiang barong bangkung. Mriki atuh tiang jelema tuh. Wéh. Di kéto matur. Mana atuh tiang arep kelimpahan langsung melaib. Aduh, alih béncong, alih béncong. Ampun, yang jejak jalan kijang, tiang béncong apa-apa. Wéh. Mangkin tiang béncong, tiang orang ngalih gaé, béncong kijang. Wani. Wéh. Tetep nah yén bepayas nah lo dadi nak istri. Harus ala. Harus ayu. Ah, mungkin kedék harus ayu. Ah, harus ayu masih kedék nih kan. Aku nyanyang-nyanyang tuh. Langsung mendek. Munggah tuh. Munggah tuh dia bercanda nih kan. Nggih. Ayo. Ya, terus. Magelo. Nah, benar, benar, kita video ini, nah. Pilih, pilih, pilih. Menang dulu ya, menang. Oh, pilih, nih, ini paling bagus sih, pilih. Nih, mau jodoh ada aneh dong. Tadi pilih, nih, peluang. Mau foto, mau foto. Wéh! Mi, mi. Mau kangen, aduh. Bisa mengkarat kéné kalau. Napi mengkarat tuh? Hah? Ah. Wéh, tadi malu-malu begitu dia. Menang, menang, menang. Tadi kan aku. Bi, ica ida. Ica ida. Wéh, bulu gue. Dan yang nyulit, yang jelema, yang lanang tuh, lamun dia periksa, periksa. Wéh, sing dadi. Mana takut ida tuh? Sing dadi kéto. Man? Yén raga dadi nak istri tuh pang cara boboh dara. Boboh dara. Ah, no, boboh dara. Yén ada nepung dara. Ah, yén ada nak ngemang-ngemang. Ah? Pak-pakné, yén raga juuk kebereng raga. Kebereng raga. Ah, ada cek cara boboh anu apa namanya? Cek mara usut cek langsung dakep penyak sing dadi kéto. Ih. Lanyik ada raga. Ih, secara kalau cewek lihat cowok tuh. Kalau cewek lihat cowok apalagi ganteng, kayak aduh. Oh. Berdebar kéngkén bayun miang derai. Dadi sada sing gelur-gelur. Kéngkén. Cek buluh mik ah. Cek. Men harus halus kok. Ah, harus halus, cek. Sugra aduh. Nah, cek sound halus, cek. Cek, satu, dua, tiga, tiga, dua, satu. Ah, pang kéto nalem nih. Sebagai anak istri berkéngkén dong rayu sing dadi kéto. Yang mula kalau udah kenalan, Pak In, sira pesené kéto. Cek malu-malu menegé niman dong. Sira wastana tuh. Sira pesené. Pura Dalem. Sekan nah, ampura dengan niki nak bongol-bongol, nampak kan, nampak kan, nampak kan. Sira wastana ten pirang ya. Nah, sira. Sira. Niki ada, niki ada. Social distancing, usaha ida gauk, gauk tiang belakang. Sira wastana tuh. Oh, Gus Dalem. Gus Dalem. Niki Gus Luar. Aduh, titiang Gus Dalem. Nah, niki Gus Luar. Sing. Kartono. Wah. Nya adané. Kartono. Wéh. Nya adané Kartono. Ayo perkasa aja adané Kartono. Amun bé kejep Kartono. Men jani. Lamun lén jani. Ampun yang ini, ho, Pak, nggih. Wah, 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 wah. Ampun yang ini, ho, Pak. Boten diman bencong, Pak. Wéh, adi aja kéto. Main to jangan, ha, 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 ha. Kéngkén baru orang cara kedis, wah, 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 wah. Sira adané? Gék Sekar. Oh, busannya adané? Gék Sekar kalau malam. Oh, kalau malam, kalau mau payah jegég kéné. Men yén bénjang mengganti? Lén. Nyén? Kartono. Bén. Bengkung jadi mulut sekat kumat sakit. Yén kal kedék do, ai men do kedék muani johong mi eh. Ayo kedék alep, paan mi kan. Kedék alep, paan mi. Amun kedék muani johan. Johan, ah. Yén kedék muani ya. Ini kemudian ngurutnya. Nunas nugraha ring para semeton tiang sareng sami, kuangé titiang, prekandé titiang, ledangan tiang cuaca matur ring para semeton tiang sareng sami, perkenalkan niki wastan tiang pagi, sore, sandikala, malam, beda. Nggih, keliru saja. Api duduk, Gék. Mudah kepacah mangkin, Gék. Nek kan bunga ramang, ah. Ah, jan kagita titiang aturang ayah riki ring Griya Agung riki. Ya. Ah, titiang aturang ayah Huyan Subakti ring Ida sesuunan tiang riki. Madaging. Ah, jan dija aturang ayah cingak ja padampiak antuk damu sareng sami nyaksiang acara dina mangkin. Tepuk tangan ring para semeton titiang sareng sami, luar biasa sekali aturang ayah. Napi malih kasarengin antuk penabuh luar biasa sekali. Dija beng ngalih penabuh? Dija beng ngalih penabuh? Sisian ring Tegalalang mriki ngaturang ayah. Onyang peteng, peteng. Adi peteng dia. Lampu besik. Nak tan ada lampu sorot amun pragina nyuang konyang. Oh. Ulian ngaturang ayah. Sayuwakti, ya. Niki samian ring Tegalalang sisia wau saking Sayuwakti. Ah, pragina wénten, penabuh wénten. Sayuwakti. Ulian Subakti ngaturang ayah riki ring Griya Agung puniki. Ah, sareng sami pamolih kerahayuan, kerahajengan, keselamatan lan murah rezeki. Tepuk tangan ring angga salira niki, semeton tiang sareng sami. Ah, madaging. Aduh. Ané kén kok. Kenyem-kenyem nih. Ané kén memasker napi ten? Ané ten memasker. Oh, ané ten memasker. Pasti nih kok kenyem nih manis, ané ten memasker hati-hati. Né kén. Bisa hilang untuné. Sing. Magending. Magending. Gék Sekar. Oh, Gék Sekar. Lagu spesial. Lagu spesial. Napi tembangné? Lagu terbaru. Oh, lagu terbaru. Tiang MC. Nggih, semeton titiang sareng sami pamekasné niki ring Griya Dalem. Wah! Woi! Pemujang tahunan. Tengkem. Igis nah, igis. Siapa jang jamin? Wah! Napi atuh napi? Tuh, karton. Ada, nah, ada yang di kadumun, ngibing, ngibing, ngibing. Ada di beng nih, Wan. Pamekasné mangkin, nyama titiangé Gék Sekar jagi ngatur ayah matembang, matembang napi Gék Sekar? Lagu spesial. Lagu spesial. Terus matembang Gék Sekar jagi ngatur ayah matembang kiri semeton titiang ring Griya Dalem. Terus matembang Gék Sekar, terus matembang. Sudah mangkin jagi ngatur ayah matembang kiri Griya Dalem. Lagu terbaru. Lagu terbaru. Terus matembang Gék Sekar. Gék Sekar. Ya, terus matembang Gék Sekar. Lagu terbaru. Lagu spesial. Terus matembang. Gék Sekar. Ya, terus matembang Gék Sekar. Lagu terbaru. Lagu terbaru. Iya, terus matembang Gék Sekar. Ampun nyelagak, nyelekongkong, nya alih bencong, nyen. Terus matembang Gék Sekar. Lagu spesial. Lagu terbaru. Gék Sekar. Terus matembang. Lagu terbaru. Terus matembang. Dia beda sama gending? Oh, beda sama gending, baru terus matembang. Yani. Nah. Udah, ada tahunan? Berdoa. Oh, berdoa. Apa sumping? Apa sakit sumping? Ayam goreng, ayam goreng. Wéh, wéh, jong mi ah. Terus matembang. Ada nama. Yang biar bersembunyi. Wéh. Yang biar bersembunyi. Oh. Terus matembang. Biasa kan? Tuknya sih, tuknya. Apa? Tuknya. Lah ganti tukang kéné nagih nyén. Bang, po. Wéh, kayak gini maksudnya nih. Tuknya, tuknya. Kajar adané dini dong. Cara tapanan, tuk adané. Tuk. Kajar. Nah. Tuknya, tuknya. Nah. Keceknya, keceknya, keceknya. Kadi nampar tungana. Coba girnya, girnya. Bén gir. Duh, ngajak ning Tabanan main ngeter ngayah gir, gong. Kalau Tabanan nak gir adané? Gong. Nah, coba tebak masa gong, gong, gong gitu maksudnya. Nah, aduh, paling benar, Bang. Girnya, girnya, gir. Nah, gir, begir. Girnya. Lagu spesial. Terus apa tuh, Bang? Gék Sekar. Ya, tuh, Bang. Om Swastiastu, atur titiang. Apa? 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 Mana gedé, mana gedé? Mana gedé? Apa? Apa? Apa, Ding? Apa? Apa tuh? Apa? Tiang tuk. Tiang tuk. Pok. Wéh, ya kan maksudnya tuh orang. Aku mau orang tiang, nanging tiang tuk pok. Pisan. Tiang tuk pok. Sing kéto. Asal orang tiang jén petuk cepok, kéto carana. Tiang tuk pok. Oh, lah cepok mun pindo kan kenyal. Udah pindo kenyal. Itu tempo, tempo. Oh, tempo. Ring para semeton sareng sinamian. Es, Mas, es, es. Tiang Liku saking Tabanan Bali ngibur ida dané sami. Adi cara barong landung. Tahu aja nih pregina dah. Tiang nunas sinampura sami, yéning tiang wénten iwang iriki. Tiang Liku muani liu ngorang banci nanging tiang sing peduli. Buat tiga gendingé. Punapi nika? Meskipun liu dadi orang yang bencong, banci dan liku yang sing kéngkén. Kéngkén. Yang penting dadi generasi muda ngidang ada madan ngajegang seni budaya Bali nitu suba utamian titiang. Pasti. Yén sing bulan raga nyén kelurin, Bé. Sayuwakti. Daripada raga trek-trekan, Ah, benar. Narkoba itu harus kelidin. Harus kelidin. Nah, jadi yén mula sekar ngajegang seni budaya Bali, benar. Kan, ya? Aturang ayah. Aturang ayah udah. Karena abak ada YouTuber. Hah? Awang bedik-bedikin. Baik. Ini marah pergi ngirit. Kalau dia hanya nih, nih. Hah? Aturang ayah. Yén awas sing izin YouTubernya kena diman bencong. Sing kéto carané, Bang, rekaman. Idih bén japang pangidang beli pampers kéto carané. Nah, kéto. Aturang ayah. Aturang ayah. Deres beli, tabuan. Kija nika ti, tu, tu. Anyang-anyang atuh dia. Deres. Isi muruk bén, ah. Isi muruk bén. Goyangan sing lagi buang. Nah. Goyangan hanya kiri dan kanan. Mumpung ada YouTuber. Nah, Sobiahang. Sobiahang ring para semeton tiang sareng sami. Kéngkén to. Pang sing iraga kadén nyén porno jaruh. Benar. Mangkin wénten YouTuber, mangkin wénten nak ngeliput. Ah? Goyangan to sing dadi ngebor. Sing dadi ngebor. Goyangannya hanya kiri dan kanan. Kiri dan kanan. Sing dadi porno. Sing dadi porno. Ngajegang seni budaya Bali harus onyang ngajegang seni budaya Bali. Benar. Tepuk tangan ring para semeton tiang sareng sami. Ayo, Bli, tarik, sis. Lagi. Lagi, nah. Nah, gimana, gimana? Ye, ye, ye. Mriki anu lagi. Atau mriki. kantun titiang niki. Dan kenapi? Semua selanturnya nih, ayo. Asik. Nah, ini mau cocok. Aduh, mana dia minjem nih? Ya, orang tepuk tangan, tepuk tangan. Artinya karena dia ngogoh-ngogoh aja nih. Yuk, Meng, yuk, yuk, Meng. Galak, masih galak. Aduh, sira madué okon niki. Jai boy, sayang. Mriki, nah. Mriki, ya, mriki, nah. Ada das mriki, mriki, mriki. Ayo, sayang. Oke, ada Gus Wisnu. Aduh, aduh. Ya, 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 nah, tekon nih. Asik. Ya. Ya. Yén ba sakit, ate soyong, raga, ah. Ayo, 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 ayo. Asik. Asik, asik. Stop, stop, stop. Tuh, besik-besik megarang, nih. Sing, ini cilik dekat pikir, lén dudi janjang nyonyo terus nyonyo indar, ah. Jalan kon marah nek agang nih, Bang. Jero gedé tiang. Napi jero gedé? Mana? Bang Sopo. Mriki, mriki, yang mau kayu ngibing, mriki. Mriki, masalah. Mriki, sayang. Loh, iya, Pak. Lah, boleh. Ten dados megarang, ten dados megarang. Iki nah. Iki nah, tuh. Tahu, kan, ada senang kali main dua, berebut, penjong, ah. Malih. Iya. Asik. Yang adi kan anak ini, nah. Awak lu asli. Goyang, goyang. Dén malu, dén malu. Gék Sekar. Né suba Sekar nyeluk nyonyo né. Ai, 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 ai. Nah, Sekar né ngrepé di mana mai né? Nah, menang dengan. Menang, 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 menang. Nah, kenapa, kenapa? Ajak wo, ajak wo. Nah, ajak wo, ajak wo, ajak wo. Nah, ada nyonyo, ada nyonyo. Aduh, aduh, aduh. Wéh, wéh, wéh. Paksa kanan. Sira pesené? Siapa namanya? No. No, wéh, ben mangan. Adek. Adek mau nyonyok kanan apa kiri? Mom, mom, mom. Negak, negak, negak. Ya, ajiné semuanya. Aduh, ajiné. Sira kayun semuanya mriki tumedun, sayang. Ya, nih, ya. Dan yang adi nak ni ki ngarang, nah. Oh, iya, iya. Sing kéngkén daripada lingsir-lingsir. Oh, ampun, tumedun idung ya dulu satu. Ah, dia macam-macam mengalah karya tuh. Onyok lu cangé dasi menék mana. Eh, sebenarnya ngayah, beneh sing nyidang negak jujung raga nah. Apa pengibing busan dok di orang. Adi kéto. Barong, barong, barong. Ada kéngkén dasan. Nggak si cang capin ulung, you know. Oh, né viral ané ulung maglebet tuh. Koyang betaro nak kecamatan neng nyai gena. Gargi titiang ngaturang ayah, sami polih ngaturang ayah dumugi kepolihan kerahayuan kerahajan keselamatan. Tepuk tangan ring semeton tiang sareng sami riki. Aduh, betaro yang kéné. Aduang wai ngajak kéné-kéné bisa kencang, bisa pasien kencang ngajak kéné. Madé rai cuadiang. Aduh, ilo jegég Déwa nah suud malu krana geruduk. Né jani ada nih kalau raosang ilo ajak ibu datang lagi. Jaman atén yang jani. Nah, yén to buka raosang ilo né mara. Dija ben ngalih sebat sing majak liang sing kodak-kodak, yén to ben liang. Apa mawinan kala? Dini ané manate sisya. Apa buin raga dini ada né, raga dini ajak dadua di jagat Dirah. Dados sisya Ida sesuunan nunas lega. Ida pesengan wayu ngatén Dirah, sira nénten uning. Sisyan Ida Hyang Sinuhun. Riki samian panjaken trepti sira nénten uning. Ah, suéca Ida. Napi sané katunas iki kapolihan, nunas ajah-ajahan riki. Duh, Ida Lintang suéca asing ajake ledang Ida mamiacoyan. Bener saja telu, bedik sing ada lempas mengkara saila. Napi sané katunas riki kapica ring Ida sesuunan kéto masih ila ajak imbang dini sing masih dadi tuna lempas tuna sayangga. Apa buin raga dados sisya dini kasayangan? Ingetang swadarmané ragané. Kéngkén patut swadarma raga dados sisya kasayangan. Nah, patut ring guru di bener kéto. Nah. Sing cuaca raga matur ring para semeton tiang sareng sami di kawantang tiang akéh kakonjakan wau di bener kéto, Mbak. Ah, bener. Ada jadi bapak sampun tajak sang surya dipati. Ngiring cangkelang Ida minangka wénten tel pawacana pangka ingkang kasih. Bener to, Mbak. Yén ingkang